ASIPHELIMOYA GYM CLUB. ASIPHELIMOYA GYM CLUB. ASIPHELIMOYA GYM CLUB. Le gym yavulwa Mfundo. Sithi mtara xa simbiza. Emo wakhe kaMfundo umele into yobana ubomi bakhe bune-meaning, akaphili bomi bu-meaningless. Ayikho selfish, uthanda nabanye abantu babe kule way. He motivates and then he's just not doing exercises as well, but put healthy talk. As far as ekhona, I think he has made some huge difference. Reason being disitsho. Phinde wavula nenye gym club yabantu abadala. Sikulo mbutho wabantu abadala sibizwa ukuba singuGugulethu Older Persons Forum. Siyajima apha and i-benefit yokujima siyayiva because siyakwazi ungena ebaleni sibaleke. Nangoku sizawuya kwi-Golden Games okona kusiphushayo zezi exercises enzisa apha. Lo ke usithatha isi-exercise ngumfundo. Sinestress Njengabantu abadala ke thina ke ingenzi into sigule emakhaya sihlale usibube ugule wesika ke mhlawumbi xa ufumana exercise asisava nto emizimbeni yethu ngenxa yale gym club kaASIPHELIMOYA. Uyasenzisa ke lo mfana bethunana uyasovuyavuya siyaziva ii-muscles ziyakhululeka. Senza i-aerobics zonke phofu into ezenziwayo. I'm working in a organization called EWB, Education Without Borders. We have partners with ASIPHELIMOYA GYM CLUB. I must say I'm quite impressed the way he's doing it, because it kind of like involve a lot of stuff, which is music and then the dance that they normally kids do, where he motivate the kids to actually to make sure they are staying in school, they go to gym and they are healthy in terms of what they eat as well, which is quite great. Ndifike apha bendimkhulu ngaphezulu kunoku oMfundo wandikhuthaza ndajima nabo ndaluza iweight ndingaphezulu uyabona ndingaphezulu kunoku hayi tarawa ndifaka khona egamini apha 49 hayi ke sayibamba uyabona ndiphinde ndabuyela kulaa mzimba wam but still ASIPHELIMOYA. Joining fee, membership 150 rands, plus the minimum monthly fee, 50 rands. ASIPHELIMOYA. ASIPHELIMOYA GYM CLUB. ASIPHELIMOYA GYM CLUB. ASIPHELIMOYA GYM CLUB. ASIPHELIMOYA. ASIPHELIMOYA.